Oh yeah, bros. Bros. I go travel, Baba. Hey, where you dey go? Go for Brazil. Yeah. So I go like you to handle everything for this side. Okay. That parole wey dey Durban. Durban. Na Durban parole, no wahala. You go take care of everything. Kimberley, Baba, Kimberley. I dey worry for that parole. Okay. Why you dey worry? Baba, now that small boy, Japo, whatever you call him, I don't like him. I don't trust him at all. No, make you no worry for that boy, bros. That one I go handle am. Oh, you no get problem. That one I go handle him very well. Eh, no wahala, Baba. Eh. Ekuseni ngijame, ngilele buhlungu.